Ca kɔn lat ti gɔw lɔŋ. Kɛɛl in lɛ na dream ɛ unity. Kɛ thuɔ̱k, tëëkɛ ti ŋuan tëë ku kɔn affect. Gua̱n ti go̱o̱r. Dɔ̱ŋ dee church, dɔ̱ŋ dee affect. Dee church manage. But tëëkɛ ti la ka̱m ɣɔn kä kɔn ti dɔ̱ŋ dee society kuc affect. Tëëkɛ riet kɛl mi gɔaa mi ca tiɛm kɔn vice president. Cɛ lar Nuääri duŋ tëëkɛ gua̱a̱th mi lɛ kɛn ɛ bä kɛɛl, bikɛ ben mat kɛɛl, bi kɛn Kuoth lɛ ben pal kɛɛl. Da̱a̱ mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Hallelujah. Lot ɣöö mi dee kɔn tekɛ gua̱a̱th kiɛ occasion mi ce̱tkɛn mɛ, mi dee kɔn encourage ɛ wä kɛ wä nhiam. Ɛ dee kɔn tekɛ gua̱a̱th mi dee kɔn la mät kɛɛl, bi kɔn Kuoth dee kɔn ben pal kɛɛl. Da̱a̱ mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ kä dee unity dee nööŋ kä society da̱a̱. Jɛn dee mat thi̱n bi Kuoth kɛɛl kɔn.